Афтӕ вӕрдау фарст, афӕдзӕй-афӕдзмӕ адӕм иууыл ӕххормагдӕр, тыхстдӕр кӕцы рӕстӕджы уыдысты. Мӕ бирӕтӕ фӕзӕгъынц зымӕджы нӕй, зымӕгмӕ вӕрӕнтӕ кодтой, фӕлӕ иууыл тыхстдӕр вӕййынц июлы фӕудмӕ августы райдианы цӕмӕн зӕронд хор фӕцис, нӕуӕг нӕма сцӕттӕ и. Нӕ ирон ӕм хуыдтой дыууӕ хоры астӕу. Мер йӕхицӕн хӕринаг уӕртӕ зыр-зыр кӕны мӕ дзы арахъ сараздзӕн. Мӕумӕ гӕсгӕ, Джиаргба хӕумӕн баззади. Джиаргба у фӕстаг фӕззӕджы бӕрӕгбон, афӕдзы бӕрӕгбон. Уӕдмӕ-иу сӕ хуымтӕ бафснайдтой, сӕ хосыл ластой ӕндӕр. Цыбыр дзырдӕй фӕззӕгӕй хъӕзныгдӕр-иу уӕддӕр никуы уыдысты ӕмӕ сӕ чындзӕхсӕвтӕ дӕр хӕумӕн хастой фӕззӕгмӕ. Сӕг ма сӕ сбастой Джиаргбайы бӕрӕгбонимӕ дӕр. Фӕлӕ сӕйрагдӕр ӕви хъуамӕ зонӕм, фӕззыгон арызтой цалы хъуыддаг дӕр, уымӕн ӕмӕ сӕ уӕд сӕ къух сӕ къух амыдта. Йе зианы хъуыддаг зианы кӕд ӕрцыд, иу мын наразгӕ нӕй, фӕлӕ ныййарджытӕ-иу сӕ зӕнӕгы тыххӕй чындзӕхсӕвы бафидыдтой ӕрмӕстдӕр фӕззӕджы, иннӕ рӕстӕджыты нӕ. Ӕви нӕ ирон хӕдзары, нӕ ирон хӕдзары ӕгъдау. Ирон хӕдзарӕн ӕгъдаумӕ гӕсгӕ лӕгтырдыгӕй фарс зӕронд лӕг уыди хистӕр, уый цы загътаид хӕдзар нӕлгоймӕгтӕй, уый уыди закъон, ӕмӕ алчи йӕ куыст зыдта. Алкӕмӕн дӕр радта йӕ куыст ӕмӕ кӕрӕдзимӕ нӕ кастысты. Устытырдыгӕй уым та сӕйраг уыди ӕфсин, хистӕр сылгоймаг. Мӕ-иу кӕс-ма, Мӕ истори афтӕ фысти, бирӕ хатт бинонтӕ нымӕц хӕццӕ кӕны сӕдӕмӕ. Мӕ уым кӕзӕны хъӕуы къухтӕй кӕнын хъӕуы. Ӕмӕ ӕфсин уыдыппӕт чындзытӕн цы загъта, уый уыди закъон. Ӕмӕ алы чындз дӕр, алы чызг дӕр зыдта йӕ куыст. Цин бахӕс кодта ӕфсин. Мӕ кӕрӕдзимӕ нӕ кастысты, фӕлӕ алчи йӕ куыст ӕххӕст кодта. Бинонты хсӕн хъуамӕ уыдаид ӕнгомдзинад. Не мбисӕндты баззади ӕнгом бинонтӕ цард уарынц, ӕнгом цуанонтӕ саг марынц. Мӕнмӕ гӕсгӕ рагӕй фӕстӕмӕ дӕр ирон адӕммӕ хъӕрмуд бинонтӕ кӕмӕн уыдис, уыдон нымад уыдысты кадджын хӕдзарвӕндагыл. Ӕмӕ фӕсивӕды кӕрӕдзийӕн дӕр афтӕ амыдтой, уыцы чызг ӕвзӕр чызг нӕ уыдзӕн, уым ӕмӕ сӕ хӕдзарвӕндаг хорз хӕдзар. Уыцы лӕппу ӕвзӕр лӕппу нӕ уыдзӕн, уым ӕмӕ сӕ хӕдзарвӕндаг кӕуылты хӕдзарвӕндаг. Уымӕ гӕсгӕ ирон хӕдзар сомы дӕр дзы кодтой, хъахъхъӕнгӕ дӕр ӕй кодтой. Йӕ къӕсӕр дӕр, йӕ дуар дӕр, йӕ алы хъуыддаг дӕр ирон адӕмӕн кадджын, кадджын уыдысты.